Юйге да игилик. «Акъылманла айтханлай» деген кезиулю бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. Биз бу бериулерибизде фольклордан болсун, неда профессионал литературадан болсун, жомакъланы, поэмаланы, назмуланы, хапарланы окъуй келгенбиз. Бюгюн мен эсими къарачай-малкъар халкъ жомакълагъа бургъанма. Мындан 10 жыл алгъа Мусукаланы Сакинат хазырлап, эки том чыкъгъан эди. Анда аламат жомакъла барла. Мен бюгюннгю окъурукъ жомакъгъа, мен анга былай жомакъ деп алай толу айтып да къоялмайма. Ол бир тюрлю таурух да тюйюлдю, притча деп алай айтабыз да, алай да айталлыкъ тюйюлме, алай муну, мени оюмума кёре, бек терен магъанасы барды. Мен аны ючюн алгъанма. Сора дагъыда, къайсы литература чыгъармада болсун, анда конфликт болургъа керекди. Конфликт дегеним, эки тюрлю кюч бир-бири бла къазауат этерге керекдиле. Ол заманда чыгъарма кючлю болады, аны магъанасы терен болады. Сора биз аны тинтген заманда айтыргъа онгубуз барды. Бу ол ниетни тутады, бу жигит а, муну ниети уа ма былайды деп. Алайды да, «Суу бла от» деп, мен бюгюннгю окъурукъ хапар, жомакъ алайды. Мында суу бла от этелле къазауат. Ала экиси да эки уллу кюч, эки тюрлю ангылау, эки тюрлю жашау, эки тюрлю философия. Ма бу хапарда ала къазауат этип, ол къазауат не бла бошалады? Анга эс бурургъа сюйгенме. Алайды да, «Суу бла от». Эртте-эртте бир кюн жолда кетип бара, суу бла от бирге жолугъуп къалдыла. «Салам алейкум», — деди суу. «Алейкум салам», — деди от. «Къайры бараса?» — деп сорду суу. «Анда бир жерде бир суу жер барды да, аны къурутургъа», — деди от. «Сен а?» «Мен а, анда бир юй кюе турады да, аны ёчюрюрге», — деп жууап берди суу. «Экибизден къайсыбыз хайырлы болурбуз?» — деди от. «Ха, мен», — деди суу. «Огъай, мен», — деди от. «Ёчешейик», — деп къычырды суу. «Ёчешейик», — деп, андан да бек къаты къычырды от. «Мен болмасам, — деди суу, — жерде жукъ да битмез эди. Нартюх, будай, ашлыкъ, зынтхы, бурчакъ, чеплеу, ала бары да болмаз элле. Адамла ол заманда не ашар элле?» «Махтанма, — деди от. — Картоф, хыяр, харбуз, хууан, наша, бадражан, быхы, башха затла ашар элле». «Ала уа мен болмасам, къалай битер элле? — деди суу. — Суусуз къуруп къалыр элле». «Ха, жарсыма, — деди от. — Терекледе алма, кертме, шаптал, балли жюзюм да кёпдю». «Мен болмасам, терекле да къуруп къалыр элле, — деди суу. — Эт, сют, жау, бишлакъ, башха затла ашап турур элле», — деди от. «Мен болмасам, — деди суу, — кирдик къурур эди. Кирдик болмаса, бичен да болмаз эди. Малла ачдан къырылырла. Ол заманда эт да, сют да, жау да, бишлакъ да болмаз. Дунияны тутуругъу менме. Мени хайырым сеникинден аз тюйюлдю», — деди от. «Не хайырынг барды сени?» — деп къычырды суу. «Мен болмасам, къышда адамла сууукъдан ёлюр элле». «Къоркъма, — деди суу. — Къалын жылы тонла киер элле адамла, юйлерин ашхы сюртюп, эшиклерин, терезелерин къаты этер элле». «Гыржынны уа къалай биширир элле? Этни, картофну, шорпаны, башха азыкъланы уа?» «Ха, аны ючюн сен къоркъма. Биширирге керек болмагъан аш дунияда кёпдю. Ненча жемиш барды, а? Бишмеген ашны не татыуу болады? Къарын толса, не башхалыгъы барды?» Алай эте, былай эте, Сёз сёзге къоша, от бла суу сермешдиле. От тёгерекни джалын этдирип джандырды. Суу ол джерге къуюлуп, ёчюре башлады. От биченликге чапды. Суу ызындан джетип ёчюрдю. От чалманнга чапды. Суу ызындан джетди. От юйге тебиреди. Суу аны аллын тыйды. Ол заманда от кесин сууну юсюне атды. Суу джалын отланы ёчюре башлады. Алай бла бир талай заман ётдю. Экиси да арып-талып кюреше тургъанлай, къолунда таягъы бла бир къарт киши быланы къатларына келди да: «Эй, суу бла от, салам алейкум!» — деди. «Алейкум салам», — дедиле ала да. «Не кюрешесиз?» — деп сорду къарт. «Ёчешген этебиз», — деди суу. «Къалай?» — деди киши. «От мен хайырлыма, мен кючлюме деп кюрешеди. Мен а угъай, мен хайырлыма, мен кючлюме дейме», — деди суу. «Айхай», — деди от. «Угъай, менме хайырлы да, кючлю да», — деди суу. «Менме, менме, менме», — деди от. «Угъай, менме», — деди суу. Экиси да джангыдан сермешдиле. Къарт киши сууну ары, отну бери атды да: «Тохтагъыз, — деди. — Мен айырайым сизни. Экигизни да хайырыгъыз да, кючюгюз да кёпдю. Къайсыгъыз да дунияда хайыр да, хата да этерге къолугъуздан келликди. Бюгюнден ары уа ёчешиуню къоюгъуз». Ма быллай аламат хапарды, джомакъды «Суу бла от» деген. Мен муну нек сайлагъанымы айтыргъа сюеме. Былай алып айтхан заманда, сууну да, отну да, керти да, кючлери, магъаналары уллуду. Къуру бир адамны джашауунда угъай, битеу халкъны, дунияны да окъуна. Биз буруннгу таурухладан билебиз, отну къаллай къыйынлыкъ бла бергендиле тейриле адамлагъа. Биз буруннгу греклилени мифлерине къарасакъ, алайды. Прометей аны кесини джууукъларындан, тейриледен урлап алып келип, алай береди адамлагъа. Къарачай-малкъар эпосда Сосрукъ алып келеди отну эмегенледен урлап, юшюй, бузлай тургъан нартланы, эллени, джуртланы алай бла къутхарады Сосрукъ. Сора керти да, мында айтылгъанча, отда бишмеген азыкъны аллай бир татыуу да бола болмаз, биз джемишлени, кёгетлени биширмей ашагъанлыкъгъа. Аны себепли суу бла от эркиндиле былайда, ма быллай къазауатха кирип, даулашыргъа да, сермеширге да, керти окъуна къазауат этерге да. Алай. Суу. Суусуз бир кюн къалайыкъ да, биз ма былайда шахарда 1 сагъат, 2 сагъат, джарым кюнню болмай турсун да, ой, суубуз джокъду деп, ким чайник бла, ким да шеша бла, ким да челек бла, не уа тюкенлеге барып, суу сатып алып келирге керекди деп, суу излеген къуумгъа киребиз. Суусуз биз бюгюн джашауубузну кёралмайбыз. Хау, адамланы, тирликни джашатхан ол сууду. Адам кеси да, асламында, аны къанында, санында ол сууду дейле да алимле, врачла. Сууну къаллай терен, къаллай уллу магъанасы барды. Суусап болуп келип, суу ичсек, ой, джаннетге тюшдюм дейбиз. Алай, сууну хатасы да бек уллу болады. Суу кётюрюлсе, уллу джауунла джаусала, къаллай къыйынлыкъ салады ол адамгъа. Не уа узакъгъа бара турмагъанлай, Нух файгъамбарны юсюнден ол таурухлагъа эс бурайыкъ да, ол тамамды. Джауунла джаууп-джаууп, суу кётюрюлген заманда Нух файгъамбар ишлеген Кеме бла адамла, джаныуарла, къайсыла олтургъан эселе да, къайсыла минген эселе да ары, файгъамбарны айтханына ышанып, неда ол кеси къаллай джаныуарланы сайлагъан эсе да, ала къутхарылгъан элле. Аллах адам улугъа чамланнган заманында бир кере суу ийгенди, сууну кётюргенди. Суу адам улуну джокъ этгенди. Ма аллай кючю барды сууну. От. Отну къарачай-малкъар халкъны джашауунда бек уллу магъанасы болгъанды. От бла байламлы ырысла да бардыла, ийнаныула да бардыла. Отунг ёчюлсюн деген ол халкъда эм ачы къаргъышладан бири болгъанды. Юйде от ёчюле эсе, ол юй тюп болгъанны магъанасын ачыкълагъан аллай къаргъышды ол. От джагъа дейбиз да, анам от джагъа да, от джагъа. Ана бла от джагъа бизни поэзияда, бизни джырлада тенг болуп къалады. Сора биз эшикден келип, джылы отоугъа кирсек, ой, къалай игиди, джылыу къалай игиди, ичиме джылыу кирген бла, джан бла кирди дейбиз. От бла джан, от бла джашау, ол да алай къаты байламлы болуп къалады. Аны себепли бу эки кючню былай къазауат этгенлери, былай даулашханлары ол бошдан тюйюлдю. Ала билелле кеслерини кючлерин. Аны ючюн хар бири да кесине базынып, аны ючюн даулашалла. Алай, ала да, биз да унутмазгъа керекбиз. Ол иги джанындан сора да, аланы къужур джанлары да кёпдю. Хар иги затны да илму джаны бла хар тюрлю открытие дейик, джангылыкъ дейик, аны бир аман джаны болмай къалмайды. Сёз ючюн, озгъан ёмюрде атом ачылгъанды. Ой, атом деп, къаллай уллу джетишимге саналып турулгъанды ол. Артда уа аны хайырланып бомба этгендиле. Ма алайды. Илмуда болсун, джашауда болсун, алим бир затны ача эсе, ол сагъыш этерге керекди. Адам улугъа бу игиликден сора къаллай хата келтирликди деп. Аны джаны бла мени дайым да эсиме тюшгенлей турады Къулийланы Къайсынны бир назмусу. Америка Хиросима бла Нагасакиге атомный бомба атхан заманында аны ачхан Эйнштейн, белгили алим Эйнштейн сау эди. Ол заманда Эйнштейн не затны юсюнден сагъыш эте болур эди деп, алай айтады Къайсын. Ма алайды да, алим кесини аллай открытиясында, аллай джангылыгъында борчлу болады сагъыш этерге. Биз да, адамла, юйде от этген эсек, джаныбызда суу бар эсе, аны, биринчиден, киретмезге керекбиз, экинчиден, аны хайырындан сора да хатасы боллугъун да билип, ма ол затлагъа эс бурургъа керекбиз. Мени оюмума кёре, бу джомакъда ол айтылгъанды.